Phung kaham lamsugo hainai taisa tini kwtal vlog o kha khlai jotono kaham kwrwng tongbaino hinwi norokno. Tabuk hwnkha khe phung asi sirang sat saka phaiwi kisa phatani nobar thanda machai tongphaimani. Iko naidi ang lubia kaimani amswk ham phaikha. Hi kasu jora buduk nakha. Jaga kwrwi jaja ba tei kheno bosta rogo daima kaijao ta omo bo bosta chikon. Atingke ang teisa ha se teisa ma rwphinai ja o jaga o. Tamni khe bosta bara tongkhla kolokma. Khang rok sui pai bai kha, sui pai bai ye tabuk hwnkha khe chamung thungwi nangna swkang, chamung thungwi nangbai mani pore se ang mamui songnai. Hwnkhe mamui songbai kha hwnkhe se 10ta tamtwi, 10ta tamtwi rogo hwnkha hwnkhe thangjaonai Aadhaar card ni bagwi. Tini hwnkha hwnkhe phungo thangnai, borok to 11ta bisingo phaidi hinwi sao hwnkhe ba, hwnkhe tini thangwi nai wngna ta jodi tini bo thangwi samung chaliya hwnkha hwnkhe lai tai thangliya. Cha bwksai ri rwkha, oro ang hasing tai gulmoris, lobon, aswk rwkha, cha pata rok rwya kho. O chini rwkha. Cha pata rwkha. Baja serjaya kho, tabuk baja serwi rwkha. Thok tungkha, tabuk khe kaisa kaisa khe khisan. Tabuk phungo ang tam tam mui songkha hwnkhe khakulu bai a mungsa songkha, hwnkhe tei mungsa wngkha hwnkhe thaipung awantru. Tini bai 3 din duty tho thanglaima hai chwng sio chwng ba daily no. Tini suda thangwi samung chaliya hwnkhe le tai thangliya. Ayang lama twisa tongsi nang bo lama nok bwskang twisa rwi phai. Hai bura asi nang bo sari rwi phai de lama o twi. O debra mokol bo tamjani khasa tamjani hap khasa phungni simi khe kok di hai khwrwk khwrwk. Tini bo khanda jana jaya. Bisingo borok kwbangma hwnwi hwnkhe phataro aswk tongo, ani logi hwnkhe bo khe line o bachajak. Tini hwnkha hwnkhe samung chasinai, tei ang bwkha kusing tiri uansuk tiri tongo dati phapha thanani hinwi. Tata bye bye hinwi kabukha office no ang samung chakha hinwi tei bar bar phaina nangliya hinwi. Tonma sa sajani bati ungkulugo scooty berer phaikha, khe gari thokliya. Gari nani problem. Biyang biyang. Biyang biyang lama twi jani kwtal ang sai simiya pogwi thangbai nai kha taisa khe lama. Tini khe kwtal lama twi sti hai wngkha goli goli. Ya kono mo kisa. He, gari. Kuai chana bagwi se buini dugano achuk tiri ang nasing twi tong kuai chatina bagwi. O chwla bwrwi rok bo samung khe naithok naithok khlai bai. Amo se dugan malik swng tiro bini dugano achuk tongma bagwi da sido tam nang hinwi swngo ano. 10-15 minute swk kakhwna tabuk se kuai mano amswk mana singkho. O lama o sophaikha hwnkhe kisa kisa bwkha thanda ang bo buphang tola sawa ma manma bagwi. Obo wngkha hwnkhe chini phirokmani lama. O kami kwtal da hwnjak? Ha? Ayang tola sino kami kwtal. Yang side tongkhe nok bangbai tongkha. Kolok, kolok. Abo no kolok. Habdi, habdi, habdi. Habdi. Eh, eh, tongkha. Jor jakha na. Srap sapa nwng chopjak tongmaya da? Nogo borok tongo hwnwi chobwi tonjakmani ama bai. Ai khe ma chakha nwng mai? Khe twi ta swrang de. Tam sabo da bahai nai ano. Tani phai khe se buku se bahai nai bag rogo se. Buku bai ya. Tam cha cha ya nai nai. Duli duphung duphung sari phaikha lama pharnai rok. Sorok office khaina nai khe tabuk. Abe lama sramnai rok nokhla pharmai khe lama no phalai tongkha haduli duphung duphung sari. Kuai chajak ang lekchomni kuai tongmani aro chabuya nogo tubui se ang chaphai sio ar satung tongo hwnwi belai. Chini o dragon fruit uskangni sai tini tai kisisa bubar tor tikha tei koi din khe bubar kiyogan. Tini se kam chasio. Ang se khe tin baro chakha ta, dui bar thaka chaliya bar bar. Hwnkha hwnkhe tini thangkha hwnkhe samung sakha. 15 din ni pore mannai hinwi sao. Tabuk Aadhaar card mankha hwnkhe se PAN card sramnani. Aadhaar card date of birth ni bagwi ani PAN card sramnai wng tongmani hwnkhe tabuk thik wngkha. Samung chawi se bwkha swrwng sang ma thang siwani. Wngya khai tei koibar malai suno hinwi uansuk tongmani. Jodi tini thangwi samung chawi phaikhe ang tei thangliya hinwi tongma se. Hwnkhe tini no samung chai thangkha. Ta horni samung a mosdeng dengki chanai a bai lobia no. Mui hwnkhe to songna nangya, mui kwbangma tongo hwnkhe ba atengwi mosdeng simphang khlai cha siwano hinwi mosdeng deng tongo a bai lobia no. Finally deng paibaikha, tabuk hwnkhe chwng mai chalai sinai.